glava 53. Ko vjerova propovjedanju našemu i mišica gospodnja kome se otkri? Jer izniče pred njim kao šibljika i kao korijen iz suhe zemlje. Ne bi obličja ni ljepote u njega. I vidje smo ga i ne bješe ništa na očima čega radi bismo ga poželjeli. Prezren bješe i odbačen između ljudi, bolnik i vičan bolestima i kao jedan od koga svak zaklanja lice. Prezren da ga ni zašto ne uzima smo. A on bolesti naše nosi i nemoći naše uze nase, a mi mišlja smo da je ranjen, da ga Bog bije i muči. A on bi ranjen za naše prijestupe, izbijen za naša bezakonja. Kar bješe na njemu našega mira radi i ranom njegovom mi se iscijeli smo. Svi mi kao ovce zađo smo, svaki nas se okrene svojim putem i Gospod pusti nanj bezakonje svih nas. Mučen bi i zlostavljen, ali ne otvori usta svojih. Kao jagnje na zaklanje vođen bi i kao ovca njema pred onim koji je striže ne otvori usta svojih. Od tjeskobe i od suda uze se, a rod njegov ko će iskazati? Jer se istrže iz zemlje živih i za prijestupe naroda mojega bi ranjen. Odrediše mu grob sa zločincima, ali na smrt bi s bogatim, jer ne učini nepravde, niti se nađe prijevara u ustima njegovim. Ali Gospodu bi volja da ga bije i dade ga na muke. Kad položi dušu svoju u prinos za grijeh, vidjeće natražje, produljiće dane i što je Gospodu ugodno, napredovaće njegovom rukom. Vidjeće trud duše svoje i nasitiće se. Pravedni sluga moj opravdaće mnoge svojim poznanjem i sam će nositi bezakonja njihova. Zato ću mu dati dio za mnoge i sa silnima će dijeliti plijen, jer je dao dušu svoju na smrt i bi metnut među zločince i sam nosi grijehe mnogih i za zločince se moli.